Lectura de mi columna titulada El Politicón. Cuenta la historia que en Villa del Dique, un pueblo de gente humilde, buena y trabajadora, ubicado a unos 13 kilómetros del serpenteante río que lleva su mismo nombre, un excelso puñado de ciudadanos amantes de la utopía, reunidos en una amplia terraza decorada con hermosas antigüedades y rodeada de un exuberante jardín de delicadas fragancias, compartían una alegre tertulia sobre la politiquería, esa opaca y malsana degeneración de la política a la que todos en el pueblo le llaman el politicón. Uno de los tertulianos, reclinado en una confortable mecedora momposina, inicia la discusión diciendo que el politicón es un efímero y triste personaje, hombre o mujer, que vive y medra de la politiquería como la rémora del tiburón. La politiquería es el tiburón que depreda las esperanzas de la sociedad y corroe los cimientos de la democracia. El politicón es la rémora que vive y crece de las brillantes miserias y migajas de la politiquería, la cual ancla sus bases en la corrupción y extiende sus siniestros tentáculos para abudinear los sagrados dineros públicos y ganar elecciones mediante la manipulación y el fraude. Luego, otro contertulio, meciéndose suavemente en su mecedora, expresa en tonos reflexivos que el politicón es un sepulturero de la ética política y se distingue por un deseo desaforado de poder. Para ello, hace pacto con quien sea, hasta con el diablo, y acepta financiar sus campañas con dineros de dudosa procedencia. Con estos dineros mal habidos, compra líderes y votos antes y durante las elecciones. Cuando logra llegar a los puestos de poder, no tiene autonomía, es forzado a cumplir las órdenes y orientaciones del oscuro financista y se olvida de los altos intereses del pueblo, y a un lado, en la caneca de la basura, quedan sin resolver los problemas y necesidades de la comunidad. Esto le genera el rechazo y desprecio de la gente, tanto querer llegar a ser poder, y cuando llega, hace del poder su horno crematorio en donde quema su lánguida vergüenza y desteñido respeto. Son funcionarios fusibles que destruyen e incineran las esperanzas de un pueblo y el prestigio de su familia. Otro tertuliano agrega que es tanto el descrédito del politicón que ya no se atreve a caminar por las calles del pueblo, porque teme el desdén e insulto de la gente y a la sanción social. Por lo general se muda, se autodestierra de Villa del Dique, desperdicia la oportunidad de servir por servirse a sí mismo, a su clientela y al sombrío financista de campaña. Algunos caen en desgracia, son detenidos y puestos presos por las irregularidades y actos de corrupción en que incurren al frente del poder. Muchos quedan en la ruina y les sobreviene el olvido total. Pobre y triste politicón. Posteriormente, otro participante dice que en Villa del Dique el politicón aparece en la sociedad con diferentes disfraces y máscaras y presenta la siguiente taxonomía del politicón. Veamos. El politicón mandadero
Este politiquero vive para su clientela, pasa su vida haciendo los mandados de su grupo de votantes en detrimento del control y gestión en el servicio público de educación, salud, servicios públicos, vivienda, etcétera, que es la misión superior de la política. Su día a día es satisfacer las necesidades personales de su clientela, en desmedro de los más conspicuos intereses de la comunidad. Aquí ubicamos al politicón que madruga a hacer fila para apartar una cita médica o pagar un recibo de energía a sus votantes. Es un tramitador de su clientela con alma de lacayo. El politicón ordeñador. Este politiquero puede compararse con una sanguijuela chupasangre que vive de succionar el dinero del trabajo de su clientela. En este grupo encontramos al politicón que de manera despiadada ordeña con un porcentaje de la orden de prestación de servicio que le entrega su jefe. Es un parásito que poco a poco y sin pudor desangra la vida y esperanzas de su clientela. El politicón fusible es el politiquero que se quema o sacrifica para encubrir los actos de corrupción de su jefe pluma blanca, del mandamás de élite. Incinera su vergüenza, respeto y dignidad y la de su familia para mantener incólume e intocable el nombre de su jefe. Aquí entra el politicón que por complacer el voraz apetito económico de su jefe termina preso por actos de corrupción contra la administración pública. Como funcionario público hace del cargo que ocupa un horno crematorio en donde convierte en cenizas sus sueños y aspiraciones por atender ciega y estúpidamente las turbias exigencias del cacique. El politicón promesero es el politiquero del nunca jamás. Su herramienta de trabajo es la falaz promesa esperanzadora que nunca se cumple. Su consigna es prometer, prometer y jamás cumplir. Convierte a su clientela en satélites que permanentemente dan vueltas alrededor de él, buscando respuesta a una promesa que nunca llega. En este grupo encontramos al politicón que promete empleos por doquier y llena su casa con cajas de hojas de vida de gente incauta y desesperada, que después, en medio de burlas y festejos, incinera en la mitad del patio. El politicón traqueto es el politiquero inversionista mafioso que anda en actividades ilegales de testaferrato, narcotráfico y lavado de activos. Invierte dineros sucios en la politiquería, en financiación de campañas, compra de líderes y votos para después recuperarlos mediante contratos. Por lo general, el politiquero financista es el poder en la sombra, el poder detrás del poder. Aquí encuadran algunos nuevos ricos o ricos emergentes de Villa del Dique, que bajo la sombra financian la torcida y nefasta politiquería para engordar su riqueza y saciar su apego al dinero a costa de la pobreza y sufrimiento del pueblo. El politicón adulador es el politiquero servil y sobachaqueta que valida, alaba y aplaude todo lo que dice el jefe pluma blanca, ante el cual demuestra una indignante sumisión y lisonja en aras de alcanzar determinados intereses. Aquí entra
el politicón que sirve el trago durante toda la noche en la fiesta del cacique, es el politicón rastrero que hace de la indignidad y la hipocresía el camino para obtener favores personales y de su clientela. El politicón maniquí es el politiquero aparentador que le gusta figurear con camisas de lino blanca y gafas solares en eventos públicos. Tiene corazón de arribista y alma de espantapájaros. Es fácil verlos en festivales, celebraciones cívicas y sepelios. Por lo general, este politicón exhibicionista sufre en privado de depresiva frustración ante la profunda brecha de su ilusa apariencia y la tosuda precariedad de su vida real. El politicón congelado es el politiquero que a regañadientes se pasa toda la vida haciendo lo mismo, vegetando en el mismo cargo. Aquí encuadran aquellos opacos personajes que, presos en su propia rutina e inercia, permanecen durante lustros inmóviles en su puesto, dado que su limitada fuerza votante clientelar y espíritu timorato no le permiten aspiraciones superiores. A este politicón lo desvela y paraliza el miedo a perder su curul. Convierte su puesto o curul en su propia cárcel. El politicón arrepentido es el politiquero quejoso consumado, que no hizo lo que debió hacer cuando la vida le dio la oportunidad de gobernar. Llegan al escaño de poder que han perseguido toda la vida y no hacen las transformaciones y obras necesarias que prometieron a su pueblo. Cuando terminan su efímero periodo de gobierno y vuelven a ser ciudadanos comunes y corrientes, pasan quejándose de la situación que ellos, pudiendo resolver, no lo hicieron cuando ostentaban el poder. Su alma entraña una soterrada actitud de amarga hipocresía y resentimiento. El politicón pastor es el politiquero que sin escrúpulos negocia con la fe y las creencias religiosas de la gente. Instrumentaliza el sentimiento religioso de sus feligreses para sus viles negociados con algunas campañas electorales. Hace de su secta un rebaño de votantes que es vendido y llevado ciega y mansamente a las urnas. Su alma es la de un despreciable pecador y violador de los sagrados principios y valores profesados por Jesús. Finalmente, otro de los contertulios, después de escuchar con genuina atención la inédita clasificación del politicón, sentencia que el pobre y triste politicón, quizás sin darse cuenta, acaba preso en su misma estulticia y vileza, comprometiendo su propia libertad y su vida. Por lo general, termina encadenado en sus propias redes de clientelismo y corrupción y encarcelado en la fangosa alcantarilla de la politiquería. La politiquería es ruin y envilecedora. La política es decente y enaltecedora. La politiquería es poner el bien común al servicio del lucro personal y de grupo. La política es el arte de construir el bien común y la felicidad social. La politiquería destruye lo público. La política lo edifica. La politiquería genera pobreza y mata la democracia. La política fortalece la democracia, crea riqueza colectiva y justicia social. No más politiquería y ayudemos a construir el desarrollo ético y político en Villa del Dique. El sonoro ladrido
de dos robustos y vigilantes caninos pareció acompañar esta utópica proclama que dio cierre a la tertulia. Muchas gracias.